Apolè rèng Madhurâ jhâ' terkenal jhâman rowa. Galian rapet. Khas Madura. Galian singset. Terasa perawan kembali. Ya. Carana, Bu. Tanya carana, jârèya jâ' carana, Bu. Jâ' mon bâ'en, Bu. Carana dâ' remma, Bu. Apa tanya carana, Kang? Kok. Ter-meleter, Bân. Mon ka attas, Jong. 70. Mon ka attas, Jong. 70 kok. Èngghi mon ka bâbâna, na', 17. Ya! Nggak bisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa imamil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, kong-langkong ajunan sè molja Kiai Mubarak Abdul Baqi, ajunan sè molja Kiai Muhammad Zahir Syarqawi, wa man ma'ahuma minal ulama, hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihatin wa afiyah. Yang terhormat para pejabat pemerintah yang hadir, khususèpon kepala desa beserta sadhâjâ aparatur. Yang terhormat Ketua Organisasi Guyub Rukun, ponapa, Candi? Paguyuban Rukun Warga Gending. Nah. RK kali. Èngghi. Sè abdhina amolja'aghi sadhâjâ anggota dhâri Shalawat Al-Banjari Syifaul Qalbi yang digawangi oleh Kiai Zainur Ridha. Sadhâjâ para rabu, hadirin, èbhu-èbhu hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Bâdâ sèttong carèta dhâri Abdurrahman bin Aqil. Beliau adhâbu, "Intalaqna fi wafdin fa ataina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Dhâbuna beliau, "Kaulâ nèka pernah arombongan berangkat entara jhâlân, maka kemudian acabis ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala qailun minna. Dhâri sabâgiyân rombongan dân kaulâ bâdâ sè mator ka Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, ala sa'alta rabbaka mulkan ka mulki Sulaiman?" Nèka bahasana luar biasa. Bânnè mancèng nèka. Dhâri ikhlassa sampè' mator enga' panèka. "Ya Rasulullah, dhu Kanjeng Nabi, dhu Ghustè Kanjeng Nabi, ala sa'alta rabbaka, anapa ajunan ma' ta' mènta ka Pangèran, mulkan sèttong kakobâsaan ka mulki Sulaiman?" Akadhiyâ kakobâsaan bân karaja'an Nabi Sulaiman. Ka'dinto partanya'an nèka logis, maso' akal. Anapa ma' mator maso' akal? Karna Kanjeng Nabi panèka èparèngè keistimewaan dhâddhi nabi penghulu para nabi. Sayyidil Anbiya wal Mursalin. Pemimpin para nabi bân para utusan. Tapè aponapa nabi ma' mèskèn? Walaupun nabi ghi' ennomma soghi. Ngghi, ennomma soghi. Omor saghâmi' ampon bisa aberri' korang langkong 20 onta ka Sayyidatina Khadijah. Aponapa nabi ka'dinto ma' mèskèn? Di-budina ètanya'aghi sareng sahabat, "Aponapa ajunan ma' ta' mènta kakobâsaan akadhi kakobasaanna Nabi Sulaiman?" Fadhahika. Nabi ka'dinto pas kasokan. Sokan. Kemudian pas adhâbu, "La'alla li sahibikum afdalu indallah min mulki Sulaiman." Yâ dhigghâl tarètan nè. Pola mè' tarètan empèyan nèka, kancana empèyan nèka, èrèng-parèng bân Allah, sè mètorot Allah lebbi otama katèmbhâng karaja'an Nabi Sulaiman. "Innallaha lam yab'ats nabiyyan illa a'tahu da'watan." Songghuna Allah rè nyèpta'aghi para nabi, ngutus nabi, kecuali pajhât bân-sabbhân nabi èsangowè du'a mustajab. Dhâddhi, nabi ka'dinto èutus bân Allah, ka'dinto èberri' sango du'a mustajab. Pon ghânèka ghâllu. Ghânèka ghâllu. Marèn pèterrossaghi, yâ. Polè-polè. Jhâ' ghi' ngabâs bung-kembungan ghânèka. Ghânèka, pokon mon pangajiân bâdâ binè'en sè ngèsro bung-kembungan. Pon, parèngaghi. Para rabu, Nabi nèka èutus sareng Allah, èparèngè fasilitas du'a mustajab. Dhâddhi, mènabi ulama èsebbhut warasatul anbiya, berarti kodhu andi' bu-ambu du'a mustajab. Yâ kodhu, nyamana la pewaris. Sabâb mon ta' andi' du'a mustajab, ka'dinto bhâkal èngècèngè bân kaomma. Mangkana para ulama ka'dinto bhuju'-bhuju' lambâ' pas atapa. Anapa? Ghânèka sè terro èkaollèya, du'a mustajab. Dhâddhi, kèyaè ka'dinto para rabu, ulama panèka bânnè todhi' sè èkasango. Bânnè pas lang-nongkalang nyambi arè, bânnè. Bânnè pas lang-nyongkalang ka'dinto nyambi peddhâng, tapè nyambi silahul mu'min èngghi ka'dinto du'a. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, Syekhona Kholil Bangkalan, andu'a. Pas èsebbhut mandhi dhâbu, mandhi pangoca'. Mandhi dhâbu. Ghâto Syekhona Khalil bin Abdul Latif Bhângkalan. Kadhi Ki As'ad, Ki Abdul Hamid Pasuruan, mustajab du'a. Bân orèng-orèng ambu dâri maksiat gara-gara du'ana kiyaè. Kaulâ kan pernah carèta nèng pangajiân, mungkin è YouTube-YouTube bânnya' mon. Bâdâ kiyaè ècabisin senno'. Rèng binè' kèng senno'. Iyâ kan taon napa senno' empèyan. Ghi' ghâruwa napa? Kèng ta' dâ'-bâdâ'ân jhâ' senno'. Iyâ kan ta' mungkin ngako. Jhâ' cabis ka kiyaè. Pas adhâbu, "Ngapunten, Yai, saporana, Yai, abdhina acabis ka ajunan bâdâ sè terro ètor-matorraghiyâ." "Apa?" Kiyaè nèka kiyaè ka'dinto mukasyafah. Onèng, empon. Abdhina andi' dhâghângan dhâr larissè. Napa kiyaè langsung pas menthong? Ten. Napa kiyaè ka'dinto pas langsung ngokol, meppo? Ten. Èdu'aaghi bân kiyaè. Èangka' tanangnga sareng kiyaè. Pas adhâbu, "Ya Allah, dhâghângnga orèng bâbinè' panèka mandhâr èpalarissa." Ollè satengnga bulân, la temmo dâteng polè. Ta' langkong du'a sè ri'-bâri'in cabuttaghi, Kèyaè. Arapa èko? Ta' mampu, Kèyaè. Sè nanènga ta' mampu. Dhâddhi, kan, pas sampè' andi' azam ka kèyaè panèka, abdhina ghân samangkèn ambu aghâng-dhâghâng panèka. Dhiburina kèyaè kan adhâbu, "Adhâghâng napa sampèyan?" Pas mator, "Abdhina adhâghâng bhâdhân, Kèyaè." Pas kèyaè ka'dinto mèsem. "Iyâ, bâ'na malar moghâ èpadhâddhiyâ orèng sè istiqamah." Dhâddhi, du'a mustajab. Bâdâ polè. Sè ghun abhândhâ, maaf, sè ghun dhâbuna ka'dinto namong Fatihah. Akadhi Kè Hamid Pasuruan. Ka'dinto mènabi bâdâ rèng ajabis, kaulâ terro, abdhina anu, Yai, masalah ka'dinto, masalah ka'dinto, masalah ka'dinto. Abdhina andi' masalah saka'dinto, saka'dinto. Nèka mana, pas adhâbu, "Al-Fatihah." Ghun sènè. Ngajhâghi Al-Fatihah. Termasuk carètana Ki Mustafa Bisri, sè Ki Bisri lambâ' apidato ka'dinto ca'èpon. Apidato, ka'dinto ghi' ta' ghâdhuwân mobil, naksi. Ka'dinto pas acabis ka Ki Hamid Pasuruan. Torèna du'aaghi ghulâ. Masa' pas tokang pidato naksi. Lah ka'dinto pas Ki Hamid adhâbu, "Torè, torè, torè. Ki Bisri du'aaghin. Mandhâr andi'â mobil. Al-Fatihah." Lah nèka marè waladhdhallin amin, Ki Bisri paghi' mator. "Merek ponapa, Kèyaè?" "Merek Holden." Dhâbuna kèyaè, "Merek Holden." Lambâ' kan bâdâ, anu, Holden. Ka'dinto para rabu, makon ka Ki Mustafa Bisri, ca'èpon, makon ka Ki Mustafa Bisri, aparèng obâng, nèng-onèng dâpa' ka dâlem pas bâdâ obâng, makon ka Ki Mustafa Bisri, pakon ngobângè mobil, kèng merek ta' padâ, ta' kabâlâ ka Ki Mustafa Bisri. Pokok mellèyaghi nèng Sorbhâjâ mobil. Iyâ, iyâ, pèssèna. Nèka sa-Sorbhâjâ sè alèng-lènglèng, tatemmo bân mobil Holden malolo, adâ' merek laèn. Dâri mustajab du'ana Kè Hamid terros ka rek-merek, ka. Asanèka. Sè dhimèn ca'èpon padâ selang ngocol, patang selang ngocol sareng Kè As'ad. Kè As'ad toron ca'èpon. Dâri Moro ponapa ca'èpon ghâto carètana Habib Hasyim. Pas adhâbu Kè As'ad panèka, "Ghi' dâ' telpon. Ko' ma' cè' kerrongnga ka Kè Hamid Pasuruan, cè' kerrongnga." Sakejjhâ' aghi' pas rabu Kè Hamid. Pas adhâbu Kè As'ad, "Jhâ' mon Kè Hamid kana' kopèngnga ma' bâr-lèbâr ghâllu." Jhâ' engko' sè ngoca' kerrong dâri Sokoraja. Iyâ, dâlla dâpa' ka Pasuruan, iyâ, la dâpa'. Èpèrèng sareng Kè Hamid, pas Kè Hamid pas adhâbu sapanèka, "Bânnè kopèng abdhina, Kèyaè, sè lèbâr, lèsanna ajunan lanjhâng ghâllu dâlla dâpa' ka Pasuruan." Nah, iyâ, rè, mon lambâ'. Jadi padâ remma. Mangkèn tadâ' sè lanjhâng, tadâ' sè. Paham, ghi? Nah. Dhâddhi, dâri ka'dinto berarti tokoh agama itu, tokoh masyarakat itu, napa polè pas andi' stempel ulama, mènabi noro' dhâbu hadis sè ghi' bhuru, berarti kodhu andi' du'a mustajab. Pon. Faminhum. Nah, nèka terrossaghi bi' kaulâ. Kok ganggu, ah. Faminhum man ittakhadha biha dunyahu, man ittakhadha biha dunyahu fa'utiyaha. Nah, pon. Bâdâ sabâgiyân nabbhi nèka du'aan èangghuy kaangghuy kasoghiyân. Bânnè parèngaghi. Sèra? Nabbhi Sulaiman. Sampè' bâdâ du'a, "Qala rabbighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab." Sampè' bâdâ du'a sanèka, "Sapora'aghi abdhina, ya Allah, bân parèng abdhina kakobâsaan, di mana kakobâsaan ka'dinto sè palèng rajâ, sè ta' pantes èkaandi' orèng-orèng samarèna abdhina." Ghuh, bânnè la. Mè' bisa ghi, kasoghiyân sè ta' pantes èkaandi'. Tadâ' terro mangkèn. Mangkèn Jokowi ta' bisa jâ. Pak Harto sè terkenal soghina soghi sè ta' kèra èabi' pèttong toron jân lambâ', ta' bisa. Apalagi Soekarno jâ ta' patè soghi. Ta' patè jâ. Habibie, ta' tao ghi. Gus Dur, adâ'. Tao Mega. Megawati, ta' tao beliau. Kèng nèka, Sultan Hasanal Bolkiah, sè neng Brunei Darussalam sasoghina soghi karowa. Ghi' ta' nyapo ka Nabbhi Sulaiman. Sampèyan ghânèka ka Nabbhi pelengngen, pon. Napa? Dâlemma Nabbhi Sulaiman nè tèmbo'na ngangghuy jamrud. Mèrah. Batu jamrud yakut. Sè nè'-kènè' è kanto, tek-pettek è kanto sampè' 10 juta kadhi sè kèya. Bisa 7 juta nè'-kènè'. Pas èghâbây tèmbo'. Bânnè ngangghuy bâta kadhi rèya, kè. Arè, nèka kan tèmbo' biyasa. Jamrud yakut. Bânnè la. Seluruh è bâbâ ka'dinto, sè bâdâ è bhumè ka'dinto, ka'dinto èpatondhu' ka Nabbhi Sulaiman. Mon ghun terro permata, la nyoro ifrit, jin ifrit ro, ratona ro, tondhu' ka Nabbhi Sulaiman. Nyellem, nyellem ka dâlem tasè', kala', èkala', permata-permata. Ta' osa mellè, jâ. Mon ghun mas-emmas, ta' osa mellè ka tokona Cina Wowi, jâ. Ta' osa, jâ. Nyeloddur, wah, ka bâbâ. Iyâ, wah. Huh. Jâ' sakèng towa' karèng ghândhi-ghândhi kadhâ' rè. Èghu'-ghângghu' ngara. Lagi? Èghu'-ghângghu' ngara. Angèn èparènta, angèn èparènta. Bhâsana binatang sè bâdâ. Kan pas èkoca' sorat An-Naml, sorat bilis, karna carètana Nabbhi Sulaiman ka'dinto mèreng napa sè èkoca' bilis. Nabbhi Sulaiman. Pottrana pasèra Nabbhi Sulaiman? Pottrana Nabbhi Daud alaihissalatu wassalam. Cerdas, soghi. Dhâddhi berarti, ghân kanto koma polè. Karè mèlè la. Ulama nè kan warasatul anbiya, betul? Berarti ulama bâdâ sè mandhi, kèng kamandhi'na panèka andi' dhunnya cè' soghina bân berdakwah lèbât kasoghina. Silakan. Ya, torèn. Bâdâ ulama duwâna mandhi, pas mènta pèssè sè cè' bânnya'an, abângon masjid ècèr-cèr. 70 masjid, 100 masjid. Ya, torèn. Mandhâr sampèyan tekka hajhât. Iyâ, soghina. Ya, mon soro abângon masjid, ta' kèra, jâ. No, no. Arowa lambâ' onèng neng carèta hadis sahih. Riyadus Shalihin ngara. Iki, Bâdâ tello' orèng capo' panyakèt. Sèttong, aqra. Abros. Duwâ', aqra. Tello', a'ma. Sè partama ka'dinto abros, andi' panyakèt bellâng. Bellâng, kan bâdâ bellâng. Bâdâ ècapo' panyakèt aqra, obun ta' tombu sakalè. Bâdâ ècapo' panyakèt buta. Pas malaèkat ka'dinto toron aropa manossa. Pas adhâbu malaèkat pon, "He, orèng sè bellâng, apa sè èpènta kakè?" "Kaulâ mènta'a ka Allah, dhâri pabârâsa panyakèt kaulâ. Kolè' kaulâ dhâri pamapana polè paghântheng." Langsung, ma. Siap, ma, langsung. Ding. Ya, angghep dâ' iyâ. Hadza min ziyadati. Tambâna kaulâ nèka ngadâ' nèng hadis, ding. Adâ'. Pon dâ' iyâ. Ding. Jhâ' malaèkat. Ghântheng. Paham? Madhâbu sè malaèkat, "Kèbân napa sè èkaterro empèyan?" "Kaulâ mènta onta sè ngandung." Ya. Ding. Ah, bâdâ onta langsung ngandung. Nyaman di èlmo, eddingan kadhârè ta' iyâ. Terro Pajero. Ding. Pon. Abinèya polè. Ding. Lebur, tè. Lebur, tè. Kèng para' talambâs ghâllu, ya. Pon, dingngaghi. Sè buta èentarè. "Wahai sè buta, empèyan terro napa?" "Kaulâ terro obu ghânthengnga, karna nèka mahkota manossa." "Ongghi." Ding. Madâ' wah obun mapan. Mapan, kèng ta' ghâr-jhângghâr dâ' iyâ roja. "Bâdâ kèbân sè èkaterro empèyan?" "Èngghi." "Napa?" "Sapè sè ngandung." Ding. Bâri' wah. Entar ka sè buta. Bâdâ sè buta. "Empèyan terro napa?" "Mata kaulâ pabârâssaghi, kèng kaulâ terro samporna ibadah." "Èngghi. Empèyan terro napa polè?" "Kaulâ terro embi'," èkowa. "Kèng sè ngandung." Conga', èdingngaghi pangaterrona. Mon sè dâ'-adâ' ropa dhunnyana, jhâ' wah langsung onta. Sè nomer duwâ' sapè. Arè embi' ta' patè rajâ pangaterro, jhâ'. Sè pentèng mata la. Ding, ding, marè. Soghi, wah. Ontana jân bânnya', sapèna jân bânnya'. Sè lucu napa? Sè nomer tello' nèka, sè èpènta embi', kèng ontana bânnya', sapèna bânnya', embi'na bânnya'. Mon sè partama, pagghun ghun onta malolo. Sè nomer duwâ', sapè malolo. Sè nomer tello' rè laèn. Sampè' para rabu bâdâ sèttong lembah, jhâ' sakèng kanto panèka sabâ nè, possa' dâri embi'na ghânèka. Sè malaèkat sè ghellâ' sè ghântheng, pas aropa orèng sè ta' bârâs. Mèskèn, talèbât acora' kèng rèng panyakètan, wah. Wah, èyentarè ghu-ghângghu sè pernah ghering. "Assalamualaikum." "Salam." Pas nekket bingkèng, ghi. Sè lambâ' andi' panyakèt bellâng, lo. "Sapa è lowar?" Bâdâ dâ' iyâ, ghi. "Sapa è lowar?" Kan dâ' iyâ, jân. Osa ngastètè rèng ghi-soghi nyar-anyar, kan ampo du'-leddu' kapo mon abhânta. Dhâbuna Sayyidina Ali jârèya. Dhâbuna Sayyidina Ali, orèng nèka sè ampo sombong mon abhânta du'-leddu' kapo, sèttong, soghi mendadak, duwâ', semma' ghâllu ka pejabat, tello', ghi' buru dhâddhi pejabat. Semma' ka bupati, ampo pas bupati, an bun bupati narowa. Pas ngoca' dâ' iyâ, jhâ' nya'-bânnya' bhânta mon terro ta' mutasi, ya, kok. Padahal bânnè bupatina. Bâdâ sè dâri kadhâng, bâdâ. Wah, nang, tako' pa'-dâpa' man-dâman. Polana jhâ' pon Tad Rusdi tidak ada kaitan dengan politik. Syah. Sepa' mèyan. Lumi karai la karsane, teges ngene kene. Bhunga, Kèyaè Karaè mèyan bisa sambutan kadhâng. Sala sambutna sèpa'an bân tokang pidato. Malar moghâ. Ko' lebur ka nang-tanang aro ka Tad Rusdi. Acora' Soekarno. Berikan. Berikan 10 muda kepadaku, akan aku rubah dunia. Proklamator. Siapa? Terros barokah, Tan. Solat rokon. Wah. Kodhu sakalangkong kènè kan. Guyub-guyub rè. Dingngaghi. Langsung ghi. Mau jhâ' sanèka. Napa? Parlo nambiyân. Anu ghulâ, èkowa. Ghulâ terro mènta ontana, èkowa. Terro mènta ontana. Apa, Jang? Sè ghibur? Mattowa. Ollèna pello konèng, yâ. Ghulâ salako abâ' patè sè pas ollè kantha nèka. Padahal dhâri ghânèka. Ghulâ ollèna pello konèng, ghulâ abâ' patè sè alako sè pas nga' nèka. Mattowa sampèyan. Ghulâ ta' toman èberri' sèra, tan, ollèna usaha dhibi' nèka. Mattowana rèya, ko'. Dhi-budhina malaèkat pas kalowar, pas kecewa, kecewa talèbât. Pas malaèkat adu'a, jhâ' du'ana malaèkat. Pas èangka' tanang bân malaèkat. "Ya Allah, nyo'on pabâli onè. Nyo'on pabâliyaghi asal." Langsung bellâng polè, Pak. Pas ontana tompes, Pak. Wuh, kèrè, Pak. Mangkana sènga', lho. Mon soghi jhâ' bong-sombong. Mon bâdâ tamoy napa ghuru tako' teppa' ka malaèkat. Mangkana mon bâdâ rèng ta-mènta jhâ' pas ngoca'na, "Saporana, dâ' orèngnga." Sènga' tako' teppa' ka malaèkat. Sènga' tako' teppa' ka malaèkat. Budhu jârèya dhâggi'. Tako' èangka' tanangnga, "Tolong, ya Allah, patompessaghi," wa patompes yâ la pola. Pon, ghi. Wah, èntarè sè nomer duwâ'. Sè nomer duwâ' nè èntarè. Ta' langkong. Padâ du-leddu kapo kèya. Apa? Ta' mènta arè palèng kako rè. Èkowa nè langsung nè. Bhunten, ta' osa sanèka, èkowa. Enten ana' apa sampèyan? Sampèyan masè bânnya' sapèna. Mella. Jhâ' ollèna lako. Torè ta' èsodoka'aghiyâ. Lako dhibi'. Mattowa, èkowa. Yâ, kalowar malaèkat, Pak. Èangka' tanangnga, Pak. "Ya Allah, pabâliyaghi onè." Lobâr, Pak. Pas entar, dhundhul polè. Pas entar ka sè nomer tello'. Tommo embi'en bânnya', sapèna bânnya', ontana bânnya'. Nèka hadis muttafaq alaih nèka. Pas malaèkat nèka pura-pura dhâddhi rèng mèskèn. "Assalamualaikum." "Salam." "Dhu, ponapa, tarètan?" Langsung dâ' nèka, nè. "Ponapa, tarètan? Dâri ka'emma sampèyan?" Sanèka, nè. "Abdhina orèng mellas." "Dhu, padâ mellassa, tarètan. Ghulâ ghi' buru bârâs. Ghulâ sara'an bân embiyan lambâ', tarètan. Mon embiyan kan ghi' bisa ngabâs. Ghulâ buta lambâ', tarètan." Iku bâdâ kabbhi. Embiyan bânnya' embi'en, ghuru ollèna tètèpan, tarètan. Bâh, embi'en sapèna ontana enten, tarètan. Ghuru bânnè dhi' ghulâ kèng ghulâ tètèp, bi' ghulâ èobuwâghi nèko. Èobu bi' ghulâ, tarètan, nèko. Ah, terros, kèng ghuru bânnya' pon nèko. Sè nètèp ka ghulâ ghi' ta' dâteng, tarètan, terros mangkèn nèko. Terros jârèya sè nètèp. Dhu, ongghuwân, mèyan. Èngghi, tarètan. Ghulâ ghun ngowanaghi kassa' sampè' mangkèn dâ' sè juwâl bi' ghulâ, ko. Polana dinorèngè, ko, dinorèngè, ko. Bâh, bânnè èbâghi ka mèyan, enten, tarètan, jhâ' rèng ghânèka orèng misterius ghânèka. Ta' ètemmo orèng jhâ' dâri ka'emma ghânèka, misteri gas ghânèka. Halo, guys, dâ' ko. Misteri gas. Kan lambâ' bâdâ misteri gas, terros aum-du'um pèssè ro rèya. Nèka padâ ta' èpangghi, tarètan. Oh, èngghi. Mon èpènta ghulâ, èbâghi, ghi. Bâh, tarètan, kènè' bânnè dhi' ghulâ. Kèng mon pèyan èyèdhi'i bân orèng, kala' kabbhi, tarètan. Ghulâ makè ta' mèlo ta' napa. Ghâna bâlina mata ghulâ, tarètan. Ampon, cokop, pon. Ta' nèng porop dâri sapè, ko. Ta' nèng porop dâri embi' ghânèka, ko. Mata ghulâ nè lebbi berharga katèmbhâng embi' bân sapè, ko. Pas ghântheng malaèkatta. War. Pas adhâbu, "Itulah aku." Arè, dâri hadis kèng bi' ghulâ èghâbâyyaghi carèta, molaè kobâsa wa katon. Enta yâ, makè carètana Nabbhi Yusuf ro, èludrukaghi ro ma' ollè. Arè ko' kan ko' ta' ludruk rèya. Kèng mèlè ngartè rowa bâdâ iyâ, Bung. Dhâddhi, Pak, ding ghântheng, Pak. Duh, ma' ajunan èngghi ghânèka kaulâ. Duh, nèka ghâdhuwânna ajunan sadhâjâ ka'dinto, la marèyonaghi bân abdhina, ka'dissa' ampon bânnya', èngghi kaulâ onèngè. Bâh, kadhi ponapa ka'dinto? Èpondhudhâ, mon ma' ngala' jhâ' kaulâ malaèkat. Ta' bhuto ka sapè kaulâ, ten. Malaèkat ta' ngakan, ta' ngènom, ten. Adhu, ajunan malaèkat, ghi. Èngghi, ko'. Bâh, ajunan ma' pas alèngghi ka ka'dinto. Jhâ' kaulâ èpakon Allah. Pakon ngojhi tello' orèng. Bâdâ kancana sampèyan, kèng dâ' sèddhep, bâh. Tompes pon rowa. Ghun sampèyan sè lulus. Paham, ghi? Artinya apa, Bapak, Ibu? Kaulâ bân sampèyan ka'dinto dhâng-kadhâng mon ghi' mèskèn, kabbhi sè èkanèyat. Èkanadhâr. Hah? Kan la soghi, èlang nadhârra, Pak. Bhender? Padâ bân orèng ongghâ ka attas rè, ka nèccem, polana ètabâng macan. Nèng è attas ngoca', "Dhu, ya Allah, matè, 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 matè." Èdhâ'âr macan marèna. Sè èkakan macan, kan. La ngètèk rowa. Lobâr marèna ko' èkakan macan. Pa' atowan, "Ya Allah, kor salamet, Ghustè, kor salamet." Asadhâka sapè, Pak. Dârèng macanna nyèngghâ bâk jhâu. "Dhu, ya Allah, acora' rajâ ghâllu, embi' ghi." Ghânèka can rèng Jhâbâ abâng-abâng lambè, ra-mèra bibir, ta' sampè' maso' ka atè. Èngghi. Janji apa, jâ? Ta' sèpa', jâ. Paham, ghi? Padâ bân, tao. Padâ bân pèlèyan, ro. Kor dhâddhi, Kèyaè. Iyâ, bâdâ iyâ, ro. Kor dhâddhi. Ngèrèng mosollana ajunan pas bungkar. Dâ' iyâ, ro. Jhâ' bungkar, jhâ'. Ta' jâgâ polè, jhâ'. Kèyaè sè adu'aaghi tèlo atangè lem samalem. Malè ngennèng. Can ngennèng, adâ' mo-nyamo polè. Anu, Kèyaè, anggaran mangkèn ta' cokop. Corona, corona. Pola anggaran taon dhâddheng, Kèyaè, ko. Sandhâ para' marè, pas ngoca', "Kor dhâddhi polè, Kèyaè." Torè masjid pas bungkar, sala mosolla lèngghi ta' jâgâ, masjid bungkar sakalè. Iyâ, Pak, tadâ' jâ, dung-tèdungan, Pak. Ghentèngnga la tadâ', ghedhungnga la tadâ'. Bhender? Sip. Bân kor endâ' lè kangko lè. Sih. Kor jhâ' mènta bintang bân bulân. Ongghu, yâ. Kor jhâ' mènta bintang bân bulân. Mellèyaghi bi' engko' bân mangkèn mènta apa. Sih. Ghi' nyara-nyaraan. Can bâk laju sakonè' pelengngen mènta bintang tujuh. Ta' mellèyaghi jâ. Hah? Nah, bisa. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka Nabi enga' panèka. Nomor dua, ulama bâdâ sè sanèka? Bâdâ. Napa? Nèka, dengngaghi. "Wa minhum man da'a biha ala qaumihi idh ashauhu fa uhliku." Nah. Ada sebagian nabi ka'dinto, ca'èpon Nabi Muhammad, andi' du'a mandhi sè èangghuy kaangghuy abâles ka kaomma nalèkana ta' atoro', dhi-budhina pas èpancor kaomma. Nabi Nuh, rowa. "Ya Allah, patompessaghi orèng-orèng dholim sè bâdâ è bhumè sè ta' ro'-toro'è." Banjir, Pak. Nah, dhâ' nèka. Dhâddhi bâdâ kèyaè pajhât andi' du'a mandhi sè sanèka. Kaom sè ro'-ngèro' nyo'ona kaadilan, "Ya Allah, tompes, Pak." Mangkana jhâ' la-nyala ka kèyaè jhâ'. Tako' ngocol dâ' iyâ enna. Oh, mon ta' sanèka, èngè'-rengngè' bân orèng. Kanè kèyaè ampo col-ngocol ghuru jhâ'. Èngghi. Ngaghâ' andi' niyat jhubâ', pelengngen, Pak. Si, bâdâ dâ' iyâ, naro. Bâdâ di sini kan. Waduh, lambâ' ghulâ ngèdhing carèta, orèng meddhângnga. Meddhângnga nèka, pas èduding bân kèyaè. Dhâddhi, Dâunna perrèng, lo. Si, bukan bâdâ dâ' iyâ, naro. Mon ta' apes, tapè. Orèng nè mon la kadhung dâpa' ujian, karomah nèka ècabut bân Allah. Makè mukjizat kan ècabut bân Allah. Buktèna napa? Nabi Muhammad è perang Uhud sampè' berdarah-darah. Bâbâjân sampè' bellâ. Mon mukjizat ghi' bâdâ, ta' dâpa' jâ, ghi. Wing. Iyâ. Anapa maè bâdâ, Pa'? Malè jelas bahwa siapapun saja, ya, mon manossa, pagghun bâdâ apessa. Paham? Pagghun, mangkana sampèyan makè saktè jhâ' bong-sombong, pagghun bâdâ apessa, ghi. Makè tegghu sakèlan, tegghu satebbhâ. Mon sakèlan kan para' semma' ghâllu, satebbhâ. Ayo tegghu la songay dhâbuna kèyaè. Mon la tegghu-tegghu sakonè', wah, ngoca', "Jhâ' la nyala mon kako, mon terro ta' karè nyamana." Iyâ, mon ta' apes. Bhender? Bâdâ, bâdâ, iyâ, bâdâ, bâdâ. Bâdâ, bâdâ, suatu saat. Ma' lè ètemmo jhâ' manossa. Lalu Nabi Muhammad ghi' anu, berdarah-darah. San berdarah-darah, kèng malaèkat pas toron. Wah, waduh, malaèkat. Ta' langkong nyo'ona pèlèyaghi nong-ghunong sè ghi-tèngghi. Ka'dimma sè bhântèngngaghi bân abdhina. Bâdâ dâ' iyâ, Nabi. Kèng Nabi Muhammad. Adhu, Bu. Tèghâl ta' langkong, sanèka. Pola rèng towana ta' noro', pola mè' ghu'-lagghu' pottrana ana'na noro'è. Ternyata kènto, Pak, tadâ' rèng kafir sakalè bâkto ghânèka. Setelah itu keturunannya menjadi orang Islam. Dhâddhi ketua paguyubanna, kerukunanna, pola mè' eppa'na ta' noro', pola mè' ana'na noro', dâ' iyâ. Din, tao-tao sabul ngambul jâ. Tarapong, ketua kolom nèka mangkèn sakonè' dâ' masalah. Ghulâ andi' kolom malem Sennènan è compo'. Èngghi. Marèna, anggotana 4.500 ka 5.000. Bânnè, ta' osa macocong. 4.500 ka 5.000. Èntè' ghâllu, èntè' ghâllu, ghi' ta' tao dâ'-adâ'. Asal bârâmpa? Alhamdulillah, ta' ongghâ, ta' toron, kapètto. Kapètto rè, asli, kapètto. Ghu' nerrangaghi. Bâdâ sè ngèddhâ. Anggota pangajiân sobbhu è compo' lambâ' kampa. Kampa, sala nè'-binè', la towa. Acora' kèng la makè èbhântaè, la, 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 la. Èng sobung omor, pon. Bâdâ sè ghi' bâdâ omor, mangkèn. Sobung omor. Mangkèn ghu-lagghu, sobbhuna ampon anggota pangajiânna 500. Anggota istighasah lambâ' ka-10, asli 10. Bân malem ngènè. Sala kadhâng mon teppa' ka cè' apessa, imam bân makmumma padâ ngèddhâ. Jhâ' kol 12. Sè launching, si launching. Arè bahasa satèyaan. Launching dhimèn almarhum Kiai Haji Ahmad Suyuti Mukhtar, Ummul Qura, sè adhâbu, "Resmiyaghi, Cong." "La, la, lanjhuttaghi. Ko' kèng matoro' abângnga seppo Fatihaèn." Dhâddhi ulama sa-Madhurâ ka'dinto ètolès bân ghulâ, èfatiha'èn 35 kalè. Iyâ, tamaso' kara, èngghi asta tèngghi kabbhi nè, tolès bân ghulâ. Bâdâ tambâ'ân polè, tolès bân ghulâ sènè. Berjalan berapa tahun, ta' ètemmo taon. Mangkèn ampon anggotana kèra-kèra ampon 3.000 ka 4.000 bân malem Jum'at. Èngghi. Dhâddhi, mon è kanto nè ghi' buru ollè nèng 2 taon, 3 taon, anggotana sampè' 50, bânnè ghânèka, pon, bânnya' ghâllu, pon. Mon tèmbhâng dhi' ghulâ. Wuh, yâ sapa cè' sabbhâr. Jhâ' rèng sè bânnya' osa dâri sakonè', sè manès osa dâri cèlo'. Sè bâdâ kalimat syai'an fa syai'an apa? Step by step. Setahap demi setahap. Ghi. Kan nèka sè èkoca' tarbiyah. Rabba yurabbi tarbiyah, tarbiyatan, tarbiyah, tarbiyah, tarbiyatan. Rabba yurabbi tarbiyatan. Èdingngaghi. Sè èkoca' tarbiyah nèka napa, jâ, pon? Jâ, pon ulama, "At-tarbiyatu hiya tablighu syai'i ila kamalihi syai'an fa syai'an." Menyampaikan sesuatu kepada ambang kesempurnaannya syai'an fa syai'an, setahap demi setahap, step by step. Padâna ana'na sampèyan nèka sè emban nè. Ghu tao apa, jâ? Soro maca Qur'an. Ta' tao. Jâ' ghi' nyoso maca Qur'an. Ta' tao, kan? Bâdâ na'-kana' bhâji' èghândhing langsung toju' pas tao maca I'anatut Thalibin. Apa? Maso' RCTI. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tasykurun. Allah makalowar empèyan kabbhi dhâri tabu'na embu'na empèyan, la ta'lamuna syai'a, empèyan kabbhi ta' tao apa. Wa ja'ala lakumus sam'a, bân Allah dhâddhiyâghi kopèng pendengaran, pamèreng, wal absara, bân mata panglihatan, wal panglihatan, wal af'idata, bân atè-atè. La'allakum tasykurun, sopajâ sampèyan bisa asokkor ka Allah. Kopèng, mata, atè, angghuy ma'lè dhâddhi orèng bhendher. Sabâb napa, para rabu? Bilâ orèng ka'dinto ta' aghuna'aghin atè, mata, kopèng sè bhendher, maka ghulâ bân sampèyan akan ditunu. Di mana? Di neraka Jahannam. Sèra orang-orang yang akan ditunu? Lahum qulubun la yafqahuna biha. Mereka punya hati, tapi tidak pernah diajak untuk berpikir tanda-tanda kebesaran Allah. Betul? Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Mereka punya mata, tapi tidak melihat tanda-tanda keagungan Allah. Ta' toman èpangabâs Qur'an, ta' toman èpamaca Qur'an. Wa lahum adhanun la yasma'una biha. Dan mereka punya telinga, tapi telinga mereka tidak pernah dipergunakan untuk mendengarkan kebaikan. Mon nga' empèyan mangkèn mèrengngaghi pangajiân. Betul? Berarti lè èangghuy. Ulaika kal an'ami bal hum adhall. Mereka itu bagaikan binatang, bahkan lebih sesat daripada binatang. Ulaika humul ghafilun. Mereka itu adalah orang-orang yang lupa. Dhâddhi, mon mata, kopèng, atè ta' èangghuy kabhâghusân, nèka orèng loppa bân orèng-orèng ka'dinto para rabu padâ bân kèbân, rèng ghândhing, rèng Mekkasân, termasuk sè neggu' mik, nèka sapopo bân sapè. Mara mon ta' parcajâ. Sapè endâ' napa enten ka un-daunan? Makè engko'. Ghulâ ghi' bhuri-bhuri ngakan neng compon sapa la? Ahmad. Èbherri' dhâ'âr ghulâ ghi', èbherri' ngakan Ahmad. Èbherri' rambhânan-rambhânan. Pacoros mèka. Sapopo bân sapè. Jhâ' ghellâ' padâ sapopona, Bu. Ta' iyâ. Kèng ghulâ bân sampèyan, alhamdulillah. Allah adhâbu, mon manossa ka'dinto, "Wa razaqnahum minat thayyibat." Sè ghus-bhâghus, mon sapè ta' osa messa', mon ghulâ bân sampèyan ghi' èkolop. Bhender? Sèpa. Ayo, kok tanya. Bâdâ sapè kanto endâ' ka mèmbhâ? Endâ', ta' endâ'. Bâdâ rèng ghândhing ajhâmo mèmbhâ? Bâdâ. Apolè rèng Madhurâ jhâ' terkenal jhâmon rowa. Galian rapet. Khas Madura. Galian singset. Terasa perawan kembali. Ya. Dimma jâ' aku ta' parcajâ sakalè. Ndak. Dimma ma' bâdâ rèng towa pas ngodâ polè. Tamanni itu, tamanni, tamanni. Laita syabab ya'udu yauman. Barangkali masa mudaku akan kembali lagi. Tabis. Ghulâ palèng ta' parcajâ mon orèng pas ngoca', "Omor sanapa sampèyan, Nom?" "Mon ka attas, Jong." 70. "Mon ka attas, Jong, 70 kok." "Èngghi mon ka bâbâna, na', 17." Ya! Ta' bisa. Ya. Pakaloppaè la. Sampèyan ta' ngèdhing kabhâr? Èdhingngaghi. Ya, èdhingngaghi. Ngabâs ka ko' sè ghântheng, rè. Malè bâdâ bhâr-sabbhâr atèna. Jadi, saporana nyèlila. Ma' pas toju'i bâbâ nyèlila, rè. Oh, ta' kasokan. Oke, terro ngèdingngaghi engko' ngarakan asa. Kan, wo, andi' pangajiân nyèlè la. Kaburu, kaburu. Èdingngaghi, marè. Empèyan tao nè, rèng lakè' rèng binè' nèka mon terro cekka'a padâ bân bhârâng kodhu bâdâ lem. Enga' kastol, lo. Napa lema? Ghâbâlâ bi' ghulâ. Mulai jelas, ya. Sapopona Kanjeng Nabi asmana Abdullah ibni Abbas. Dhâddhi Ibnu Abbas, terkenal Ibnu Abbas. Ka'dinto, Pa', Bu, adhâbu. Allah adhâbu, "Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Dhâddhi orèng lakè binè nèka mon terro cekka' lema, kodhu bâdâ mawaddah, kodhu bâdâ rahmah. Apa mawaddah rèya? Ibnu Abbas adhâbu, oladhi neng tafsir Ibnu Katsir, bâdâ. Mawaddah rèya jima', rahmah ana'. Dhâddhi sè bisa macekka' kaluwarga nèka duwâ'. Jima', masa ta' tao ka jima' rèya? Jhâ' la towa kabbhi rèya. Ya, arapa jhâ' neng è kètab rèya? Ko' bânnè abhâta porno. Bâdâ, pangajiân dhâbuna ghuru ghulâ Kè Dul Wafi adhâbu, "Mon hokom, Cong, makè la dâ' remma, kabâlâ." Ngan bi' ko' makè bâk dâlem, kabâlâ. Iyâ, mon èkas tao, paghi' dhungan duwâ semmo dâ' iyâ, iyâ, men. Jima' dâ' iyâ marè la. Ngoca' apa ko'? Apang-tompang dâ' kan ta' ngartè. Kan ta' ngartè, jâ, mon jima' kan ngartè. Marè nèka ghi. Dhâddhi mawaddah nèka jima'. Rahmah, ha? Èdingngaghi. Dhâddhi empèyan nèka mon terro langghângnga. Paistiqomah. Tong, jima', duwâ', kodhu andi'. Sip. Iyâ, istiqomah. Mungkin ghâllu kabâlâ marèna. Arè dikit. Èdingngaghi. "Kullu syahwatin tuqsil qalba." Bân-sabbhân syahwat nèka maghâli ka atè. Rèng lakè' terro ka rèng binè', sampè' abhâjâng panèka dâlângan bângen mowana rèng binè', ghuru maghâli ka atè. Maghâli. Illal jima'. Kajhâbhâli jima'. Syahwat jima' nèka ta' maghâli ka atè. Mala mon marè alaksana'aghi, èkalemmes ka atè. Lah, jârèya mon èbâlâi. Kèra kan aghâjâ' apa ko'? Bânnè lemmes rèyanna, Bu. Wah. Lemmes anona, atèna. Dokter Boyke, SPOG, spesialis kandungan, kan bâdâ ro sè enga' rèng bâdâ ro. Aro ngoca', rèng lakè binè rèya minimal, sekali lagi, minimal rè, palèng sakonè'en, samènggu kodhu du kalè. Arè, jhâ' mon èbâdâi. Du kalè. Anapa, kan? Mon saarè, ma' saarè samalem. Wa, saporana, tello cor aku. Masalah mon bahas rèya makè ondhem èlang. Ko' kabhuru sè molèya. Mon ghulâ nè, lu tao. Odi' ta' normal. Malem dâteng satengnga tello'. Lengangangan è binè, Allah. Ta' bisa la. Lep-salepan. Mangkana ghulâ mon bâdâ konjhângan ka Jhâbâ, bhunga ghulâ. Cè' sambi bi'. Mon pokon perpan ngènèng abhâjâng. Yâ, mon ta' nèng abhâjâng, dhu apa kèya? Kan mangkana è kèyaè nèka mon ka Mekka, ngghi. Ka Mekka, abhâkta nyaè. Ghuru manfaat rajâ. Padâ bân andi' tongket tebbhu. Tongket tebbhu. Dhâddhi mon labu, kènèng ghâbây panegghu'ân. Pelka', sep-sep. La nemmo èlmo anyar, nah, kan. Sèra sè adhâbu ka ghulâ nèka? Kè Kholil Nempan. Kè Kholilur Rahman Nempan. Doktor Kiai Haji Kholilur Rahman, S.A., S.H., M.Si. Sih, ghuru ghulâ, ghuru. Pottrana Kè Dul Wafi. Nurul Jadid Paiton. Nah, adhâbu, "Mon nyambi binè ka Mekka, padâ bân andi' tongket tebbhu." Dhâddhi bi' ghulâ èolangè. Jhâ' ko' morèd, ta? Bâpa' gitu. Haddatsani Ki Kholilur Rahman. Andi' sanad ki, makè ghun tongket tebbhu rè malah, apa, nah. Ah, ngerti, ngghi? Dhâddhi, mon ajima' jhâ' pon du kalè dâlem samènggu, nèka jhâ' pon dokter Boyke èlang stres. Mangkana ghulâ enga' sampèyan ghulâ mon apidato ghi' mosèma corona, èngghi, jaga imun, jaga iman, jaga Imron, can ghulâ. Jaga imun, kasèhadhân jâgâ, ngakan pakennyang. Jaga iman, paparcajâ, jhâ' sadhâjâna kèng attas èdhi Allah, mon tadâ' èdhi Allah ta' kèra capo'. Jaga Imron, ya jârèya ngop-congop. Tang andi' jârèya jaga Imron. Ya. Nomor dua, sè bisa dhâddhi lem perekat keluarga itu apa? Hah? Oh, mon la ana' la bânnya'. Ta' bisa jhâ' la. Tako' è madâ' remma. Aman la. Apa polè? Dhu jhâ' bunto'na la bânnya'. Ta' bisa jhâ' la. Ta' patè kesset la. Tènga bân duwâ'ân, noro' kabbhi ana'na ka kamar. Wuh. La ta' bisa. Ghulâ mangkèn aghâbây kamar anyar, sabâ' è tèmor pondhuk bi' ghulâ. Pangarawân duwâ'ân. Noro' tèdung. Ta' bisa, jhâ'. Mara dhuli mangkadhâ sakola. Nah, iyâ, kèna. Pagghun, ta' bisa, jhâ'. Cerdas, cerdas. Sambi ka Mekka bi' ghulâ. Jhân ta' bisa madâ'. Aman. Ana' nèka jhât makowat. Mangkana mon lesso, ghulâ lesso dâri pangajiân, pas ngabâs ana' tèdung, èsiyom bân ghulâ sè kènè' ro, siyom. Seggher, Pak. Punya kekuatan lagi. Pokokna jhâ' nyèyom sè, ta' bisa jhâ'. Alpo. Èdu'aaghi bi' ghulâ, sè ghi' ta' lem andi' ana', dhâr dhuli andi' ana'. Dhâr dhuli andi' ana'. Dhâr bânnya', wah. Kadhung kalowar, kembhâr, wah. Dhâr sampèya kalowar bâk tello kalè, wè. Ennem, wah. Amin. Ayo. Arè pompong bânnya' orèng, mandhi, rè. Mandhi. Dhâr dhuli andi' ana'. Oke. Ennem, Pak. Mon tello kalè kalowar kembhâr. Buh, pakowalè lebur ngarada, ya. Senneng, alhamdulillah. Amin, amin. Oke. Oke. Arapa? Carana, Bu. Atanya carana, jârèya jâ' carana, Bu. Jâ' mon bâ'ân, Bu. Carana dâ' remma, Bu. Apa atanya carana, kangko? Ter-meleter, bân. È pangajiân atanya ka dâ' jârèya. Ya, èdingngaghi, ya. Mon bâdâ rèng ngakan, lampu matè. Dâ' iyâ. Anu ta' tèkèrè tacorok dâna jâ. Ini mendengarkan. Aduh, ya Allah, pedis. Dhâddhi pagghun dâ' iyâ. Tao, ta' osa tao kacaran. Wah, kacaran. Mandhâr èyèdina bân Allah, amin. Dhâr dhuli andi' ana', amin. Boh, kaulâ anu, kèng, la 30 taon akabin. Tidak ada yang mustahil. Nabi Ibrahim omor bârâmpa sè andi' pottra? Nabi Zakaria andi' bârâmpa sè andi' pottra? Duh, jâ' Nabi Zakaria dâlân onno. La seppo. La seppo ampon. Rajina la mandul, menopause. Menopause nèka la ta' kalowar haid. Jâ' ghi' andi' rè. Mon Allah la kasokan. Dinah tao, mon Allah la kasokan. Empon ta' osa tanya carana. La pondhut sè biyasana. Lha, iyâ, wala, iyâ. Bânnya' jârèya tanya'aghi carana. Namong atawaf bâru atanya carana. Mon jârèya atawaf apa? 3.30, la. Iyâ, jhâ' ghi' karè sèttong, la. Sapa ngoca' ambu? Ko' bân bâdâ bâ'en. Mon rame-rame. Tadâ' apal ko' kamowan sè mondhut adu-adu. Sè nomer, oh, iyâ. Hah? Noro' adâ' metto apa? Ko' lè patokar bân binè? Noro' è, ko'. Duh, ya Allah, makè rèng panganggep rè kana. Noro' è, ko'. Ya Allah, jhâ' mon bâ'en, Bu. Ma' pojhur tang andi' ta' noro'. Noro' è, ko'. Jhâ' ghep-panganggep dâ' iyâ rèng dânan. Dhâggi' kaulâ padâ Sumenep kèya, kèng Sumenep, Sumenep Pekkasan, Duar Tèmor. Enjâ'. Noro', noro'. Lepas entar, la ta' osa daftar ka noro' kabbhi. Ma' marèngès ngèdingngaghi, ko'. Nomer tello'. Duh, ya Allah, ma' bâdâ rèng abâ'en, Bu. Iyâ. Kèng para' panganggep ghâllu. Hah? Iyâ, noro'a. Nomer tello'. "Innallaha a'tani." Lah, arèya Nabi Muhammad, rè. Arè. "Innallaha a'tani da'watan. Fakhtaba'tuha inda Rabbi syafa'atan li ummati yaumal qiyamah." Lho. Arè? Bhidhâ'aghi mon nabbhina kaulâ bân sampèyan, laèn, lho. Ta' kèra ngartè kèya, jhâ' du-monondu, mon ta' ngartè jhâ' rèya. Arè, marè èterrangngaghi, ghi. Itu bâdâ sè ongghu. Sanè tanya'aghi, pas ta' tao ghi, bân marè. "Innallaha a'tani da'watan." Engko' padâ kèya èberri' du'a sè mustajab. Èkowa. Dhâbuna, "Engko' padâ kèya." Nabbhi sè laèn èberri' du'a mustajab. Dhâbuna, "Engko' padâ kèya èberri' kèya." Kèng fakhtaba'tuha inda Rabbi. Tang du'a jârèya bi' engko' ètètèp ghâllu ka Allah. Ètètèp bi' engko'. Ghâbây apa? Syafa'atan li ummati yaumal qiyamah. Kèng engko' terro nolongnga tang ommat ghu'-lagghu' nèng arè kiyamat. Ta' èangghuy satèya jârèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi Nabbhi Muhammad ka'dinto èrok-kèrok bân kaomma, ten, ta' ngangghuy du'a, malè èbâles. Ta' èangghuy, èjâgâ sareng Nabbhi Muhammad. Demi napa? Demi dâlla sampè' mengorbankan diri sendiri. Arapa leddu', yâ? Oh, arè ko' kita èocol kabbhi, Bu. Ghânèka sampè' para rabu ngorbhânnaghi abâ'na dhibi'. Berdarah-darah, èpatè'ana orèng. Mon kèng jhât ngangghuy du'a sè mustajab, bisa. Kèng dhi Nabbhi Muhammad, ghâdhuwânna Nabbhi Muhammad, èsempen. Anapa? Kèng terro nolongnga ommat ghu'-lagghu' nèng arè kiyamat. Allah. Mon teppa' ka bâ'-abâ'ân kan jhât nyarè du'a mustajab. Ghâdhuwânna Nabbhi Muhammad, la andi' du'a mustajab. Kèng èsempenna. Ta' langkong ka'dinto tètèp, ya Allah. Ta' langkong jhâ' bâgi samangkèn. Parèngaghi nèng arè kiyamat ghu'-lagghu'. Kèng nolongnga ommat abdhina, ya Allah. Tako' bâdâ sè ta' salamet, ya Allah. Kaulâ sanènga' ghânèka para rabu, demi Allah, akaton dâ' remma nebbhussa ka Kanjeng Nabi, makè pas matèya mangkèn kaulâ terro pas matè, dhi. Artèna, bâ'na satèya Musleh, matè. Haram ko' pas paghâghârâ matè. Enten billahi, yâ. Mon kèng jhât pas èpakon bân Kanjeng Nabi, dâri parotanganna ta', anu, ka Kanjeng Nabi. Parotangan, nè. Ta' ènggi. Coba, è dimma bâdâ pamimpin ngorbhânnaghi abâ' dhibi' demi ommat? Torè. Apa ta', dâ' remma ghi' mon enga' bâ'-abâ'ân? Apa ta' ghâliyâ? Jhâ' rèng abâ' andi' sanjhâta du'a mustajab. Ta' èpènta. Abâ' èro-kèro. Abâ' dilukai. Abâ' èco-koco. Abâ' diboikot. Abâ' èpatè'ana. Kèng du'a panèka mon ka ghulâ kan rèn-ghirèn. Èocol bân ghulâ jâ' anu. Kèng Nabbhi Muhammad ta' ngocol sakadina, ètahana. Kèng demi tang ommat ghulâ, wah, bânnè ampon mon Nabbhi Muhammad. Mangkana dhâbuna Habib Umar, "Bâ'en, Cong, mon ngabâs bâdâ orèng sampè' dâlâmma berrâ' è pèkkèranna bâ'na, la tukaddir dihnak. La tukaddir, la tukaddir dihnak." Èko. Sènga', Cong, yâ. È dâlem pèkkèranna bâ'na jârèya jâ' sampè' kotorin masalah orèng. Orèng abhânta dâ' iyâ, dâ'. Jangan kotori. Wa nabiyuna Muhammad ahsan minhu. Ella mèkkèr Nabbhi Muhammad bhâi, Cong. Karna Nabbhi Muhammad rè lebbi ghântheng ètèmbhâng jârèya. Dhâddhi para rabu, torè ghulâ bân panjhennengngan mon nabbhi kan pèkkèr nga' panèka. Torè jâ' bu-ambu maca sholawat nè. Torè parotangan ongghu ka Nabbhi Muhammad. Bânnè la nè. Mon enga' ka nèka ta' ènggi? Cè' sabâ. Sèra sè ta' bhuto ka dhunnya, nèng. Betul? Coba, replika dâlemma Kanjeng Nabi. Kan bâdâ, Guru, è museum è Madinah mangkèn. Kan bâdâ museum. Replika dâlemma Kanjeng Nabi, lalang pas è bâbâna. Wuh, sederhana. Mellas Kanjeng Nabi. Padahal Kanjeng Nabi ka'dinto dhâbuna, "Utitu mafatihal ardi wa khazainah." Engko' rè èberri' koncina bhumè, rè èberri' bi' ko'. Ghi-soghi, apa rè, harta yang ada di bumi jârèya. Engko' èberri' koncina, karè ngala', kèng ko' ta' endâ'. Ta' kasokan Nabi Muhammad. Anapa ma' ta' kasokan? Mè' sè èpèkkèr ommaddhâ malolo. Sampè' Nabi Muhammad sampè' tidak menghiraukan urusan pribadi. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana ghulâ cè' bhungana arè mangkèn nèka Jumadil Awal, Jumadil Ula, ghi' amolod kadhâng nèka, sèpa' nèka. Sèpa'. Sampèyan jhâ' ro'-toro' orèng, ro. Mon bânnè bulân molod, jhâ' amolod. Prèt. Apa, rowa? Bârâmma Nabi Muhammad yang memperjuangkan kita sampai segitunya. Pas ghu'-lagghu' para rabu, ta' langkong. Du'a ka'dinto sè mandhi pondhut nèng arè kiyamat. Sè pondhut, panolong sampèyan sè ler-meller. Muslim sè meller, ètolongè bân Nabi Muhammad. Duh, sampai segitunya. Jhâ' ler-meller ètolongè. Mon bâ'-abâ' kan lè torot. Iyâ, padâ bân rèng dhi' santrè cè' meller ro kan, èpabâli ka eppa'na. Ta' nangkon, ta' bâbâ pon, pabâli ka eppa'na, Pa'. Konè, konè, konè. Nabi Muhammad nèka ta' sanèka. Ma' bisa, yu. Lho, rèya ko' sè ta' bâbâ ka Nabi Muhammad. Ma' bisa. Dhâddhi, na, pangabruna, musamahah. Musamahah, at-tasamuh. Kor-ngakorraghi, bru-ngabru, nèka Nabi Muhammad sè luar biasa. Oleh karena itu, itulah kelebihan Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kèng jhâ' nyala'aghi, ompama bâdâ ulama, du'ana mandhi kaangghuy kasoghiyân, kèng ingin menebar kebaikan lebih untuk kasoghiyân, karena bâdâ sè ètèro. Sèra? Nabi Sulaiman. Bâdâ sè kerras, bilâ rok-ngerok, adu'a, Pa'. Ancor, Pa'. Jhâ' bâdâ du'a mancor kaom nè, bâdâ. Bâdâ du'a Nabil Hasan Asy-Syadzili, Hizbun Nasor, Hizbul Bahar. Kan rowa, "Man adani fa adihi." Dâ' iyâ ro kan, dâ' iyâ ro. Sèra saos sè amoso bân dhân ghulâ, kamoso, ya Allah. Pas soro kamoso ka Allah. Kan bâdâ du'ana, èngghi kan? Hizbul Bahar, Hizbun Nasor. Kan sanèka ghi? Èngghi. Fa ahlikhu. Oh, bâdâ iyâ, paancorraghi. Bâdâ iyâ. Ghuru bâdâ la, kan? Nèka toronna enga' Nabi Nuh. Bâdâ la, kan? Iyâ bâdâ sè bâ neng-neng, molo makè la salè la bâ nyapora molo lho. Ghi, anu ghi nèpon. Èpas-tampasè sifadda Nabi Muhammad ghânèka. La bâ neng. Iyâ la dinah dâ' iyâ. Iyâ bâdâ remma jhâ' la ghellâ' dâ' iyâ la dinah. Sabâna èkala' kaka'an. Iyâ dinah jhâ' la. Jhâ' sè alako bânnè engko', eppa' bân embu'. Tang kaka' iyâ ana'na eppa' embu', iyâ la dinah. Di-budina tadâ' sakalè. Iyâ la dinah jhâ' rèng tako' la ta' andi' bâgiyân. Dhi. Bâdâ. Dhinèng ana'na ngarep. Wuh. Ma' ta' teppa' ka engko' embu' jârèya. Sèntem bi' ko'. Maghi majâdhi' pabindul bân ko'. Nèng Nabi Musa jârèya. Bâdâ dâ' iyâ. Èngghi. Dâpa' kènè', "Ya ladin," bâdâ dâ'. Nabi Muhammad sanèka. Bâdâ orèng, anu, kan bâdâ carèta, bâdâ orèng sè lebur nyopaè Nabi Muhammad pas sakè'. Èngghi, bâdâ, kan? Wah, bâdâ kiyaè ngoca' sanèka, "Coba tunjukkan kepada saya." Wah. Cerita itu ada di kitab mana? Olatè sampèyan. È kètab Ki Hasyim Asy'ari tentang Sirah Nabawiyah, bâdâ. Na' to maca kètab, ro, to, lo, awat-towat, yâ. Bâjhi, kok. Èngghi. Bâdâ. Ghânèka dikumpulkan oleh cucunya Ki Hasyim Asy'ari. Pasèra? Isamuddin Hadziq. Kiai Haji Isamuddin Hadziq. Dhâddhi, bâdâ kompolanna kètab Ki Hasyim Asy'ari Jombang kassa. La, congo' è dâlem bâdâ nèng Sirah Nabawiyana, congo'. Kaulâ marè maca pon, hatam. Ma' bodho ma' kaè pangoca'. Ah, itu cerita tidak dibuat-buatkan juga. Tunjukkan kepada saya kitabnya di mana, jangan membuat-buat. Ah, jârèya, bâdâ. Jhâ' pas tarapas, mangkana mon orèng bânnya' maca kètab, malarat sè nyala'aghi orèng. Polana bâdâ kabbhi. È kètab rèya tadâ', kètab rèya bâdâ. Andai, mangkana pabânnya' maca, biar cakrawala pemikirannya biar luas. Nè' sakonè' sala, nè' sakonè' sala. Yâ, apa ma' pas sala kabbhi? Apa sè èbâca? Paham? Wah, amolod sala, atahlil sala, mabâdâ jam'iyaan sholawatan sala, ma' pas sala kabbhi, bro. Èngghi ghânèka korang maca nyaman. Pon. Ber, ollè ber, ber, ber. Hah? Oh, ollè sajjhâm la ber. Terima kasih atas. Bâta bhâjâng asar, bân, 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 bân. Ada bonus-bonus, ya. Iyâ, toro', bân. Engko' bhâi pamodi mo abhâjâng. Engko' ghi', Bu, mara kènè sèrè aku. Aku ghi' molèya. Ghi' morok, morok aku marèn. Paghi' abuliyâ ka tèmor, pokok olèng aku marèn. Bân ta' olèng ghun adher-lèdher nè kamar dâ' rowa. Ghun can-can sè ghi' buru rowa. Kullu syahwatin tuksil qalba rowa, Pak. Illal jima', rowa. Nawaitu, kowa ghun. Engko' ghi' alèng-lènglèng marèn. Anu, ta' osa atanya carana, amallaghi marèn. Aja mo galian ponapa, Kiai? Rapet, rapet. Iyâ, sukses, pon, sukses. Ya, sudah. Terima kasih atas perhatian. Langsung doa, Kiai. Ayo. Ngèrèng. Iyâ, mandi. Iyâ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد خير البرية، صلاة تسلمنا بها وتسلم أهلنا وأولادنا وأقرباءنا وأحبابنا ومعلمينا ومتعلمينا وأصدقاءنا وجيراننا، وتسلم بيوتنا ومساجدنا ومعاهدنا ومدارسنا ومزارعنا ومكاتبنا وجميع محلاتنا وأموالنا من شر زلزلة الأرض وحركاتها، ومن شر الأمطار والرياح والصواعق وغيرها، ومن شر السيارات والطائرات والبواخر وجميع المركوبات وأنواعها، ومن شر الوباء والآفات والعاهات وأشباهها، ومن شر الجن والإنس والوحوش والطاغوت وشياطين مكايدها، ومن التردي والهدم والحرق والغرق وجميع المصائب مختلفاتها، ومن كل بلاء في الدين والدنيا والآخرة بجاه المصطفى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين على منهجه القويم، اجعلنا من خيار أمته، واسترنا بذيل حرمته، واحشرنا غدا في زمرته، واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته، وأمتنا على حبه وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة، فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها، فإنه أول من ينزلها، وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.